Qırım işğaliniñ dörtünci yıllığına UA TV telekanalı Haber siyaseti nazirliginiñ yardımı ile Kreml mabüsleri serlevalı filmni çıqarğan. Film arap, türk, ingliz tillerinde seslendirilgen. Bunıñ ile aynı serlevalı risale derc etilgen. Dünya boyunca insanlarnıñ diqqatını yarımada işğaline celp etmek içün İçtimaiy ağlarda Qırımtatar resurs merkezi Liberate Crimea yani Qırımnı azat etmek heştegi ile yazılarnı paylaşa. Yarımada deokkupatsiyası ve Kreml mabüsleriniñ azat etilmesine halqara forum bağışlanacaq. Kıyivde fevralniñ 26-sında keçirilecek. Forumdaki iştiragini Avropa parlamentiniñ deputatı Rebekka Harms tasdıqlağan. Deokkupatsiya boyunca halqara platformanı teşkil etmek imkâniyetini muzakere etmege isteymiz. Bugün nevbetteki mevam muzakere etile, Donbass bar ve Donbassnıñ reintegratsiyası meselesi boyunca siyasiy formatlar bar, Minsk-Normandiya formatları. Qırım meselesi ile ara-sıra köterile. Nevbetteki tintüvlerden, tevqiflerden soñ, fikirimizce, Ukraina dostları olğan devletlerniñ yolbaşçıları seviyesinde formal platforma Qırım mevzusına qol tutqan edi. Bu esas noqta, çünki Rusiye siyaseti olğan azğarnıñ bile ğayrıdan baqılmasına yönelgen işğalni tanımamaq siyasetini ve sanktsiyalarnı. Ya hotel bı prizvat kiyevlân, gostey Kiyeva, priyti na Maydan Nezalejnosti. Fevral 26-sında saat on sekizde Kiyev sakinleri ve musafirlerini Mustaqillik meydanına kelmege çağıram. Birdemlik mitingi olacaq. Miting çerçivesinde fevral 26-sında olıp keçken adiselerniñ hatırlamağa isteymiz. Bular, miting, Qırımnıñ azat etilmesi oğrunda zorbalıqsız küreş numayışı. İnsanlar ögünde o vaqialarnıñ şaatları çıqışta bulunacaq.